Kangerlussuup mittarfittut qulakkeerneqarneratigut Narsarsuaq mittarfittut siunissami atuinnassanersoq apeqqutaaginnalerpoq. Kommune Kujallermilu borgmesteri Kister P. Isaksen Narsarsuup siunissaa pillugu Naalakkersuisunut isumaqatiginninniariartorluni ullumi aallassalluni ulapippoq. Naalakkersuisut arlallit oqaloqatigiartussaavugut, siunnerfiup anguniakkagut aammalu suliat ingerlaartut assigiinngitsut pillugit. Ilaatigut aamma Narsarsuup siunissaa pillugu. Aamma Danmarkimi parnaarussivimmiissimasut inissiisarfimmi nutaami tusarnaartitsisut Qanoruup naalernerani tusagaqarfigissavagut, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarnissannik kissaappakkit. Nanoq Aasianni takuneqarsimasoq ippassaq oqaluttuaraarput. Uummannap eqqaani nanoq alla aamma siumorneqarpoq. Tassami Uummannap avannaani piniartut pingasut nannumik sapaatip akunnerata siuliani sisamanngornermi saassutsipput. Piniartulli ajunngitsut politiit pigaartuisa pisortaata oqaatigaa. Piniartut taakku Ikerasanneersut angut alla pingajoralugu umimmanniarlutik piniariarsimapput, umimmassimallutillu aattuileruttorlutik nannumik kaattumik tassanngaannartumik saassunneqarput. Nannup angut ataaseq siutaatigut talerperlikkut kiivaa, piniartullu aappaat kiinaatigut talerperlikkut aamma kiillugu. Tassanilu piniartut pingajuata ungasinnerulaartumiittup qoorortuunit tigupallariarlugu nanoq aallaavaa nanorlu qimaatillugu. Så vejledte vi dem om at tage på Piniartut ikerminnik napparsimmavimmut takutikkiartoqquagut, tassami nannumit kiitinnikkut arlaannik tunillaasoqarsinnaanera eqqarsaatigigatsigu. Tamatuma kingorna oqaloqatigeqqinngilagut, sianeramilli ajunngillat. Piniariat pisarsimasut nannunut kaattunut pisatsipaannik naamalluartunut immikkut ittumik mianersornissaannik kaammattuuteqarfigalugit Julia Senderovitz Bendtsenip ilanngullugu oqaatigaa. Kangerlussuup ammatiinnarneqarnissaanut siunertaqarlutik Naalakkersuisut illersornissaqarfimmut isumaqatigiissuteqarnerat partiit arlallit nuannaarutigaat allallu Danmarkimut tunniutiinnarnertut isigalugu. Illersornissaqarfik Naalakkersuisullu ippassaq atsioqatigiinnerat Kangerlussuarmi mittarfiup 2023 kingornatigut atuutiinnarneqarnissaanut qulakkeerinnippoq. Til gavn for forsvaret, til gavn for Grønland og til gavn for grønlænderne. Tamannalu Demokraatiniit nuannaarutigineqarpoq. Torrassuuvoq. Kisianni Naalakkersuisunut pisussaafimmik annertuumik aamma tunniussisoq Nivi Olsen isumaqarpoq. Pissutigerpiarlugu massakkoqqissaaq uanga naluara, mittarfissuassat uku ingerlanneqartut pingaaruteqartorujuit nunatsinnut. Taakkua qanoq sunniuteqarfigissaneraat Kangerlussuup ammaannarnissaata. Taannalu pissangagisorujussuuara. Inuit Ataqatigiillu siulittaasuat Múte Bourup Egedep Kangerlussuup mittarfiata illersornissaqarfimmiit akilersorneqalernissaa Naalakkersuisuniit ammasumik ingerlanneqarnissaa kissaatigaa. Massakkut takusinnaavarput Naalakkersuisut ilaatigut oqariartuuteqarpoq ippassaq Radioavisikkut isumaqatigiissutinik suli takunngisatsinnik peqartoq. Taakkua ersarissumik saqqummiunneqartariaqarput, isertukuluffigineqassanngilagut, matoqqasumik ingerlatsisoqassanngilaq, ilisimasariaqarparput sunaana tunngavigalugu siunissaq massakkut ilusilersorneqarnialersoq. Kangerlussuarmilu mittarfik ammatiinnarneqarnissaa suleqatigiissitsisuniit paasiuminaatinneqarpoq. Nunaqavissummi sanaartorfinni tamani mittarfiliortitsinermilu atorneqassappata sineriammeersut tamaavimmik aallerfigineqartariaqartut suleqatigiissitsisut aarleqqutigaat. Med det byggeboom, der er, Sanaartortitsinerujussuaq pisariaqartinneqarluinnartoq kinguleruttoorneq pissutaalluni saniatigullu mittarfiliortitsinissaq. Nunaqavissut tamani atorneqassappata sineriammi sumiiffinni sulisut tamaasa atorneqartariaqassapput. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit attatiinnarneqarnissaat nalorninartumut inissinneqartut suleqatigiissitsisut aamma isumaqarput. Det er jo fint, at Kangerlussuaq bliver Taamaattumik oqartoqarsinnaavoq Kangerlussuup massakkut avataaniit akilerneqalernera ajunngilluinnartoq. Kisianni ajorluinnaqqissaarpoq nalunaarusiarpassuit aningaasarpassuarnik nalillit taamaatiinnarneqassappata. Ajorneruvorlu Kangerlussuaq ammatiinnarneqarnissaanut pisussaaffilerneqareeratta. Taavalu aamma nuannersuata ilaat uani. Atassutillu siulittaasuata aamma Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortap isumaqatigiissut nuannaarutigaa. Torrageqaara tassa naalagaaffeqatigiinnitsinni tunngatillugu Lars Løkke aningaasaliinerunissami inuussutissarsiornermi allatigullu tunngatillugu massakkut Folketingimi naalakkersuisunngortut aamma nangillugu. Atassutilli qularinngilaat Kangerlussuarmi takornarialerineq umiarsuaqarnikkut aqquserngiornikkullu takornariaqarnermi akileraarutitigut nunarput isaatitai amerlisinnaasut. Partii Naleqqalli ippassaq atsiorneqartoq ataasinnguamilluunniit piviusorsiunngitsuusoraat. Illersornissaqarfiulli qanoq sivisutigisumik Kangerlussuarmiinissaat oqaatigineqanngimmat. Kangerlussuaq massakkut naassaanngitsumik atorsinnaalerpaat qallunaat, uagut oqartussaajunnaarpugut Kangerlussuarmut. Tassa Pituffik normu 2 sanavarput. USA Kangerlussuarmi mittarfimmut akiliisariaaruppoq. USA-mi aningaasartuutaasartut pillugit tusarlerneqarsimanngilaq, naak Amerikami illersornissaqarfik Kangerlussuup mittarfianut maannamut suli atuigaluartoq. Tamannalu pilersaarutaanngikkaluartoq illersornissamut ministeri Trine Bramsen oqarpoq. Danmarkip nunattalu akornanni isumaqatigiissutaareerpoq danskit illersornissaqarfiata mittarfik suli atorfissaqartikkaa siunissamilu suli atorfissaqartinnerussallugu, Trine Bramsen oqarpoq. Tassa illersornissaqarfiup akiligassat 100 millionilikkaannik nalilik kisimiilluni illersugassarilissagaa Trine Bramsenip ilisimatitsissutigaa. Kinap nunatsinni aningaasaliinissaa mianersoqqussutigineqarpoq. Kina nunatsinnut aningaasaliissuteqarujussuarpat nunatsinni inuiaqatigiit eqqugaarujussuarsinnaasut illersornissaqarfiup Issittumik paasiniaasartui nalunaarusiaminni naliliipput. Nalunaarusiaq naapertorlugu Kina isumalluutinut soorlu atassuteqaatersuutinut, aatsitassanut, takornariaqartitsinermut, ilisimatusarnermut kulturimullu tunngassutigut aningaasaliissuteqarnermigut politikkikkut akuliuterataannaallunilu kimigiiserataannaavoq. Kina Kalaallit Nunaanni niuernikkut peqataalernissaminut aallussilernissaminullu qularnanngitsumik aalajangiusimajuartuarsinnarpoq. Aamma siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu imminut akilersinnaanngikkaluarpalluunniit nalunaarusiami allassimavoq. Kangerlussuup mittarfittut qulakkeerneqarneratigut Narsarsuaq mittarfittut siunissami atuinnassanersoq apeqqutaaginnalerpoq. Narsarsuarlumi mittarfittut atuinnassappat periarfissat pillugit Kommune Kujallermi kommunalbestyrelse ippassaq eqqartuivoq. Narsarsuaq Kangerlussuartulli mittarfittut siunissami atorneqaannarsinnaasoq Kommune Kujallermi kommunalbestyrelse kissaateqarpoq. Narsarsuarlu pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinngortinneqarsinnaasoq ilaatigut siunnersuutigineqarluni. Kommune Kujallermi borgmesteri Kiista B. Isaksen Narsarsuup siunissaa pillugu Naalakkersuisunut isumaqatiginniariartorluni ullumi aallassalluni ulapippoq. Naalakkersuisut arlallit oqaloqatigiartussaavugut, siunnerfiup anguniakkagut aammalu suliat ingerlaartut assigiinngitsut pillugit. Ilaatigut aamma Narsarsuup siunissaa pillugit. Kommunalbestyrelse ippassaq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelse ippassaq ataatsimiimmat Narsarsuup siunissaa pillugu Naalakkersuisunut kissaatit suut apuunneqassanersut oqaluuserineqartut ilagaat. Narsarsuaq siunissami mittarfittut atorneqaannarsinnaassasoq kissaatit annersaraat. Mittarfissaq maani eqqaani sananeqareerpat ukiuni tallimanik ingerlagallassasoq maannakkutut. Taassuma saniatigut ukiaq kaajallallugu nunanut allanut mittarfittut siunissami attatiinnarneqassasoq. Qaqortumi mittarfittaarnissaa eqqarsaatigalugu apeqqutigaarput qanoq piviusorsiortiginersoq Narsarsuaq taama qanitsigisoq aamma mittarfeqaannassappat. Tassami sunaluunniit misissorneqartussaavoq, aamma misileraanera nalaani takusassat, pissutsit assigiinngitsut qulaajarneqarnissaannut qularnaarsimasariaqaratsigu sunaluunniit taakkua ilanngullugu aamma misissoqqissaarneqarnissaat kommunalbestyrelse kissaatigimmagit taamaasillutik apuutissavakka Naalakkersuisunut. Tamassuma saniatigut Narsarsuaq pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinngortinneqarsinnaasoq kissaatitut allattukkanut aamma ilaavoq. Nunatta pisariaqartitsineq naapertorlugu Narsarsuaq inissisimaffigissaarpoq assigiinngitsunik. Soorlu eqqarsaatigissagaanni aamma nunatsinni amigaatatigineqalereerput annertusumik. Narsarsuaq Kujataani aatsitassarsiornianut qitiusutut inissinneqarsinnaasoq eqqarsaaterpassuit aamma ilagaat. Minnerunngitsumik Amerikkarmiit aammalu aatsitassarsiorimaartussat, taakkua Narsarsuaq aamma soqutigalugu oqariartorfigisarmatigut. Taava Naalakkersuisut piumaffigissavagut taakkununnga attaveqaqqullugit, taakkua takorluugaat aammalu pilersaarutaat suuneranik qulaajaaseqartariaqarmat. Tassa Qaqortumi mittarfeqalerpat nunaqarfimmi uani massakkut Kujataani mittarfeqarfiusumi sulerisoqalassanersoq pillugu politikerit suli oqaluuserisassaqassaqaat. Sunaluunniit inuussutissarsiutit sumiluunniit akilersinnaasut aamma nunatsinni tamanut iluaqutaasussat aamma Kujataanut iluaqutaasussat tamarmik ammaffigineqartariaqarput. Narsarsuarmi innuttaasut massakkut 150 missaannik amerlassuseqarput. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat aqagu tallimanngornermi aallartissaaq. Partiimi siuttut, tassa Siumut, piffissami sivitsortumi iluminni aaqqiaginngiissuteqarput. Inatsisartullu aqagu ataatsimiilinnginnerini Siumumi siulersuisuunerit Inatsisartunilu gruppi ataatsimiipput. Partiimi siulittaasup Kim Kielsenip tunuarnissaanik aasaq kissaateqartut siulittaasortik tatigalugu ullumi oqaatigaat. Silaannaq salinneqarpoq, tunuaqqusisut oqarput. Siumut siulersuisuuneri Inatsisartunilu gruppi septembarip 17-ianni 18-iannilu ataatsimiipput. Ataatsimiinnerminni eqqartorneqartut ilagaat aasaq saqqummiunneqartoq, tassa Kim Kielsenip partiip siulittaasuatut tunuaqquneqarnera partiimilu silaannarmik saliisoqarnissaa. Paasisaqatigiiffiusumi inernilerneqarnera tamatsinnut illuatungeriittut paasisaqatigiiffiusumi naammassinera isumaqarpunga uagutsinnut aammalu inuiaqatigiinni taanna toqqissisimanartumik naammassitut oqaatigineqarpoq kukkunerunngitsoq. Tunuaqqusillutik atsiortut ataatsimiinnermi kingorna Kim Kielsen siulittaasutut tatigilersimavaat. Silaannarmik saliisoqarpoq, taannalu aappimik akisinnaavara. Tunuaqqusillutik kissaateqarsimasut Siumut siulersuisuuneri Inatsisartunilu gruppi ataatsimeeqatiginerini tusaaneqartutut misigipput. Silaannaq salinneqarpoq aammalu piumasaqaatigineqartut tamatta naaperiarfissatsinnik nassaarlutik isumaqarpunga ingerlaqqinneq taanna pingaarutilerujussuusoq aamma inuiaqatigiinni. Ukiaanerani Inatsisartut ataatsimiinnerani Siumut kingumut avissaartuuteqqissanersoq ilimagineqarsinnaanersoq apeqqutigaarput. Ataatsimoornitsinni isumaqatigiissutigisarput tassaavoq nunap inuiaqatigiillu ingerlanneqarnerani ataatsimoortut sulissuugut. Kim Kielsenip siulittaasutut tunuarnissaanik kissaateqartut isumaat ataatsimiittoqareernermi allanngornera Nikkulaat Jeremiassenip ima nassuiarpaa. Tusaaneqarusunneq suliassat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit taanna gruppip iluani saqqummiunnikuuarput kisiannili ippassaq, ippassaanilu taanna isumaqarpunga pingaarutilerujussuarmik aammalu Siumut nukittunerullutik ingerlaqqinnissaanut aamma pingaarutilerujussuarmik taamatut ataatsimeeqatigiittugut. Kim Kielsenip Siumumi siulittaasutut tunuarnissaanik kissaateqartut Inatsisartunut ilaasortanit arfinilinnit Naalakkersuisunullu ilaasortap ataatsip maajimi atsioqatigiissimanerat aggustimi nutaarsiassaqarfinnut anngunneqarpoq. Afghanistanimi napparsimavik ullumi qaartartumeerisoqareernerata kingorna imatut isikkoqarpoq. Inuit 20-nit ikinnerunngitsut toqusut 90-inillu amerlanerusut ikilerneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Lastbiilit qaartillugit qaartartumeerisoqarsimasoq peqqarniisaarniallugu islamisiortut Talibanimeersut saassussinermut pisuuneqartut nutaarsiassaqartitsivik ilanngullugu paasissutissiivoq. Japanimi nukissiuuteqarnermut suliffeqarfimmi Tekumi qullersaasimasut pingasut Fukushimami 2011-mi ajutoortoqarneranut tunngatillugu pisussaaffinnik sumiginnaasimasutut eqqartuussivimmiit pinngitsuutinneqarput. Fukushimami 2011-mi nunap sajunnerata kingorna 14 meterinik portutigisunik malissuaqartitsivoq. Tamannalu Fukushimami nukissiuuteqarfiup nillusaanermut atortuata qarsunneqarneranik kinguneqarpoq. Nukissiuuteqarfiullu reaktorit pingasut aammata inuppassuit qimagussorneqarput. Utoqqaat napparsimavimmit qimagussorneqarnerisa kingunerisaanik 44 toqunerannut pisuusutut unnerluutigineqartut pinngitsuutinneqarput. Qullersat pingasut Fukushimami nukissiuuteqarfiup isumannaallisarnissaa naammattumik isumagisimannginnera pissutigalugu ukiuni tallimanni parnaarussassanngortinneqarnissaat unnerluussisussaatitaasunit piumasarineqaraluarpoq. Siulersuisulli siulittaasuat pisortallu tullerisimasaat marluk mianersuaalliorsimanngitsut maanna nalilerneqarpoq. Nous avons malheureusement perdu un F-16. Timmisartoq malersuut F-16-eq Frankrigip kitaatungaani nunap immikkoortuani Morbihanimi nakkarpoq. Belgiamiut sakkutuuisat timmisartuat nakkarnermi illu ajoquserpaa narsaallu ikuallatsillugu. Ajutoornermi timmisartortartut marluusut aappaa innaallagissap aqqutaanut naatippoq. Donc les deux pilotes sont sains et saufs. Timmisartortartut tamarmik ajunngillat, siulleq timmisartumiit kigaallassaaserluni pissinnermi ajunngitsumik nunnippoq, aappaali nakkariartuaarnermini innaallagissap aqqutaanut naatilluni. Même le temps pour que les pompiers puissent le dé- Innaallagissap aqqutaanut 250.000 voltimik innaallagialimmut naatimmat annaassiniartoqannginnerani qameqqaarneqartariaqarsimavoq. Akunnerillu marluk naateqqareerluni qatserisartunik annaanneqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. 83. Taama inissiisarfimmi nutaami ippassaq ulloq aallarnerneqarpoq. Erinarsoqatigiimmi Fangekoret Danmarkimi parnaarussivimmiissimasut inissiisarfimmi nutaami erinarsornermi ulluni makkunani pikkorissartitsipput. Pikkorissartut inissiisarfimmi matoqqasumeersut qulit peqataasut ippassaq pikkorissaqatigaagut. Erinnat taallallu inuunermut tunngasut sakkortusinnaasut parnaarussaaqqasimasut ilaatigut namminneq taalliaraat. 24-nillu ukiullip Jannik Vejgaardip katillugit ukiuni tallimani parnaarussaanikuusimasup inuunermini aqqusaagarisimasai imaannaannikuusimanngillat. For et år siden, lidt efter jeg blev løsladt, der var jeg hjemløs. Ukioq ataaseq sinnilaarlugu qaangiummat parnaarussivimmiit anigama angerlarsimaffeqarnikuunngilanga, aanngajaarniutinik sakkortuunik atornerluisut pinerluttullu akornanni najugaqarnikuuvunga. Taamaammat taakkutulli inuunikuullunga. Pinerluttut akornanni angerlarsimaffeqarnini inuunikuusimavoq. Fangekorimili peqataasarnermigut inuunermi aqqutip ajunnginnerusup atugarilernissaanut qanillattornerulersimalluni. Og tage for eksempel en weekend, hvor vi er i Jylland, hvor jeg hele tiden kan få nogle gode input. Fangekorillu angalalluta appisimaartarnigut iluaqutigisarpakka, soorlu weekenderluta Jyllandimut angalasarpugut. Angalasarnitsinnilu inunninngaanniit nersualaarneqartarpugut, soorlu parnaarussaanikuugaluarlunga ilinnialernikuunera nersualaarutigineqartarluni. Tamannalu Nuummi inissiisarfimmi nutaamut inissinneqarsimasunut paasitikkusullugu inissiisarfiup oqaluffiani pikkorissartitseqataavoq. Ideen med det er jo at skubbe gang i nogle følelser og prøve at forklare. Misigissutit aalassatsilaarnissaat erinarsornermi pikkorissartitsinitsinni anguniagaraarput. pinaqaatissineqarsimasut maaniittut uagutsitulli maanna aqqusaagaqarmata. Taamaammat pikkorissartitsinitsinni peqataanerat uannut isumaqartorujussuuvoq. Inissiisarfimmiikkaluarlutimmi suli misigissutsiminnik takutitsisinnaapput. Pikkorissaaqataasut ilaat Tom Hansen 49-nik ukioqartoq ukiuni arfineq-marlunni parnaarussaanikuusimavoq. Misilittakkanilu aallaavigalugit parnaarussaaqqaneq artornarsinnaasartoq ilisimalluarpaa. Det er nødvendigt for at skabe en glæde. Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittut nuannaarnermik tunisarnissaat pisariaqarpoq. Parnaarussivimmiinneq erinarsoqatigiinneersugut tamatta misiginikuuarput, erinarsoqatigiinnullu peqataanerup nuannaarnartua misiginikuullugu. Erinarsoqatigiikkaangattami ataatsimoorneq misigisarparput tamannalu Nuummiittunut misigitikkusupparput. Fangekoret nuuteeqqamik siullerpaamik 2004-mi saqqummersitsivoq. Taamanili tusarnaartitsinissaannut soqutiginnittut amerlatsissimapput. Tusarnaartitsinissamillu aaqqissuussiniartut allaat ukiuni marlunni utaqqisariaqartarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Aqagu taamaalippat tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarnissannik kissaappakkit.